Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Horas madihita salhutna. Selamat hari Minggu. Adorong sotopuka par minggu hata, perjo lumahita, martangyang nahohom di bagasan rohat tabi. Amin. Tapu jema tuhata mered de mahita sian buku ede nomor 550 ayat sada rodi ayat tolu. Go
Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia, na tumapalangit dohot tanon. Amen. Songonon di dohot Tuhan Yesus, roh mahamu tuau, hamu akan naloja jalan sorat, kupasonang pehamu. Buat hamu maauga ku tuhamu, guruhon hamu masyanau, analabok doau jalan naserep marroha, asa dapotan paradianan hasonangan tondimuna. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, asi maroham dihami halak nagaleon. Di daho nagogodo mo tsunami, say talo dohami di bayan ala ni hagaleon nami. Di bayan ni upangido hami matuho, say pargogoy jalapamonang mahami, maralohon musui, marhite-hite panaonan ni anak kaholongan ni Roham, Tuhan Yesus Kristus. Amen. Tangihon hamu mapati ni debata di bagasan minggon, ima patik paduahon dohot lapatana. Patik paduahon. Dang jadi ganaonmu, jaladang jadi sumanonmu, manangaha na di Banua Gijang dohot na di Banua Tongon. Rodi na di bagasan aik na di toro ni tano, yang gotunggabe si sobaon manang sioluan. Dia do lapatan ni, odo. Ikon dihabiari rohata di bata, jala ikon holong rohata di bana, asadang jadi iba marsoba tu sobaon, manang tuga naganan, mangido hanguluan siani, jala dang jadi oluan begu manang ulpuhan ni hadatuon, jala dang pos roha di ugasan homitan. Atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan di bata, lamang ulahon na hobar tu patik nai. Ale Tuhan di bata, saya pargogoy mahami, mangulahon na hobar to patik mi. Amen.
satopoti madosat na nagudangi di juloni di bata, martanyang mahita. Ale Tuhan di bata manami pergugo na suatu dosan, para si roha midahami na dangolon, narodo hami tujulom manopoti dosa nami nagudangi, di bagasan hajahato do hami tubuh, jala dangadong haporsiaon di bagasan roha nami hian, talhu do hami manipilsian akka dalammu, masagodang do pangalasyon nami di patikmu, alay ingot mahami ale Tuhan, ala ni denggan ni basam dohot asin ni roham, say unang paingot-ingot akka dosa ni hapason nami, dohot pangalasyon nami, say ingot mahami hombarto asin ni roham, dohot denggan ni basam, ala ni guarmu, ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagudangi, amen. Hata baga-baga taringot tu hasisaan ni dosata. Songonod do pagkaholongin ni debata di Portibion, pola do anak na nasasay di dilehon, asa unang mago ganop na porsia di bana, asa hanguluan na seleng-leleng na di bana, asa ngapon madidebata na di gijang. Amen. Bagi mahatani debata turpuk dari minggon, ima natar surat di 5 Musa 10 lalu, ayat 15 rodi ayat 20, tajahama marsikat soring. Panurirang sada songonawon patidahon ni Jehovah, debatam siat tonga-tongami, sian akka hahanggim, ibahana tama tangihonom muna. Uju diari parluhutani nim mudo dang betar PGBG au suara ni Yesus dang tarpaida au api na bolonon asaunang mate au Tungi Roma hata ni Jehovah tu au dengan dohata naninok na siday au patidak tonsugod ada panurirang sian tonga-tonga ni hahangkas Songo jala au mangalehon aka hataku tu bagasan pamangana gabe hatahonon nartunasida saluhut na hutonahoni tu iban. Jadi malangise na soolo tu mangihon hataki aka si hatahonon na di bagasan guarhu ikon au mangaluluhos satu ibana rapi tadi 20.
Alai tung sura adong sada panurirang na pagijang rohana maka tahun sada hata di bagasan guarku. So au madokon hatahonon na manang panurirang na makatai marhites yan guar ni akka dibatasi leban. Ikon marutang hosa panurirang si songoni. Songoni masahat na martua do akka na tumangihon hata ni dibata jala na piopsa. Amin. Tidak pemaha porsiaw tay songon na hinatidak kon ni dongata sa porsiaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsia di debata Jehovah ido ama pargoguna suatu dosan na tumo palangit do tano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai ima na tidumuhon ni si Maria nagabe-gabean siya tod di perbadia adorang suhabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mate terpajal do ibana di hapinar silang na tua tu banotoru dung ditanom na mula mangolo di hari patuluhon na manay tu surgo lahudul tu siamono di bata Jehovah amanay pargogo na soto dosani di sima ibana pa mamula sogo tu tanon manguhumi hala na mangolo doho na mate. Au porsia di ton di perbadia jaladong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia dohot dihasisani dosa dohot dihatai na mandok mula mangulul sugod daging ni halak naong mate dohot dihangaluan na sorasuda. Amen. Oras Tikting di Huriata HKBP Romangun Minggu 28 Januari 2024. Paujakon dohot paburhaton pendeta. Hombar tu surat keputusan Eporus HKBP taringot mutasi pandita fungsional HKBP IMA Sada Pendeta Herlina Irianti Siregar STH pandita fungsional HKBP Romangun dipindahon gabe pendeta fungsional di HKBP Resort Pasar Minggu. 2. Pandita Josur Pardede MTH pandita fungsional HKBP Resort Kebayoran Lama gabe pandita fungsional di Gereja HKBP Romangun. Alanii di hari Minggu sadarion 28 Januari 2024 pukul 10 WIB
patu pautama acara paborhaton dohot paujakon pandita fungsional di HKBP Rawamangun ni uluhon ni preses HKBP distrik 8 DKI Jakarta. Di sude parmingguan patu pawata do papungu pelian marhite kantong ungu nanaeng pasahatota tu pendeta Herlina Irianti Siregar. Imah disiala pakobasio nasida nasalilengon di Huriata HKBP Rawamangun. Manang boido ditransfer tu Bank Mandiri nomor rekening sada 5500 sada 00 sia sada 5 walu. Manang Bank BCA nomor rekening sada 65 sada 70 47 sada atas nama Pendeta Herlina I Siregar. Simpul parmingguan di patupado acara ramah tamah di gedung Timotius ni dohoton ni sude parhalado keluarga panditan na di patupad keluarga pandita pinaborhat dohotna di ojakon. Dewan-dewan, ketua seksi, ketua kategorial dohot perwakilan sian ganukwik 2 halak. Bona tahun okumene inklusif 2024 dohot doa bersama. Sabtu 3 Februari 2024 pukul 10 maringanan di gereja HKBP Rawamangun patu pawatama bona tahun dot launching tahun okumene inklusif 2024. Jalarap martangyang tu pemilihan umum dohot aka calon legislatif sian ruas ni Huriata HKBP Rawamangun. Sude parhalado partohonan dohot keluarga, parhalado non partohonan, pandita pensiun dohot keluarga, sintua pensiun dohot keluarga, dewan dohot seksi, pengurus komisi beasiswa, pengurus yayasan Sinantam, tokoh gereja, utusan kor, niundang mandohoti bonataon dohot partangyangani. Surat Parmahanion sian Eporus Taringot tu pemilihan umum di hari 14 Februari 2024 tajahama di Harotas Tikting manang di web HKBP Rawamangun. Pandidion Nabadia. Minggu 4 Februari 2024 di parmingguan pukul 10 WIB patu pawon ni Huriata do Pandidion Nabadia tu aka dakdanak. Ruas ni Huriata nanaeng mambuan dakdanak lau manjalo Pandidion Nabadia asaro mendaftar Huhut Marguru di hari Jumat 2 Februari 2024 di gereja jala dibuan mas surat mengantar sian sintua wik fotokopi akte kelahiran dakdanak dohot kartu keluarga Huria. Donor darah. HKBP Rawamangun Rap dohot Palang Merah Indonesia Manang PMI naeng patupa aksi donor darah ima di hari Minggu 10 Februari 2024 pukul 10 WIB di ruang Timotius dohot ruang Lukas. Syarat dohot hatontuon boima tajaha di Harotas Tikting. Ruas ni Huriata nanaeng mandohoti donor darah asam mendaftar matu Dr. Tiur Banjarnahor dohot Dr. R. Diana Silalahi. Ruas Natamba. Minggu sadarion tajalo do gabe ruas Natamba ima sada keluarga Tupal Siregar ina Duma Friends berusi jabat rap dohot opat anak yang dohot rap dohot opat halak yanak kona nasida Rosian HKI Hutabayu Raja Kabupaten Simalungun. Alamat Asrama Polisi Cipinang Jalan Cipinang Baru Raya Blok E nomor 10 Sada Cipinang Jakarta Timur Sianwek Cipinang. 2. Keluarga Romora Edward Sitorus Ina Koni Deborah Florencia Boru Panjaitan Rosian HKBP Medan Sudirman Resort Medan. Alamat Apartemen Green Pramuka City NE nomor 12 Jalan Jenderal Ahmad Yani Kapling Opatsia Rawasari Jakarta Pusat Sian Rawasari Cempaka Putih. Tuhatama nama masu nasida gaberuas nadenggan di tonga-tongata tarumobi di joloni tuhata. Ruas namonding.
Nah di hari Minggu tanggal 21 Januari 2024 nunga jumolo monding sahalak ina Florida Boru Silalahi umur 76 tahun tinading ni amata pahala sirait nahinan. Alamat perumahan Asabri Indah Blok J Sada nomor 14 Jati Asih Bekasi Sianwek Penggilingan. Tuudean hari Selasa 23 Januari 2024 di TPU Pendurenan Bekasi. Tuhataman nama ngalehon gogo dohot pangapulion di keluarga na tininggalhon. Meleon dohot aka udut ni buah-buah tajahama di harotas tikting naung di paraden di huriata. Di pasu-pasu di batama aka barita masa dohot ulawan aka sipatu pauta. Baen sangap di guana. Songonima tikting di huriata minggu sadarion. Moliate. Tapasada marohata martang yang baik.
Damai di batana sumurung sian salhu naroha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Di hamak kadamang dainang hahaanggi nang pinaribo pe na adong di bagas joron itu hatta dohot na mamereng sian live streaming. Hatan di bata di bagasan mingguta minggu sadarion, 5 minggu Septuagesima, nomor 70 hari adorang so haheheon. Nenek do hatan di bata, ima sian surat Apostol Paulus tuhuria Korintus, sada Korintus bidualu, mamuka mai sian ayat sada saat ayat napa 10 tolu. Sonoma hujaha matu hita saluhuna tatangyo maka amang. Alayang go taringo 7 hut naong pinelehon taboto be, naong adong do parbinotoan dihita saluhutna, na papurnakod do portibion, alay na pauliulihod do ia holong niro. Na mangaripu, naong adong binotona, dang diboto do pe pangalaho di parbinotoan tatama. Alayang go adong na makaholongi debata, ido na tinadda ni debata. Ope taringot tu na mga tojuhut ng pinilehot taboto do. Dang tutu adong begu di portibion, jaladang adong debata dukon ni nasa sadai. Ayadong do tutu digawar debata di gijang nang ditanoon pe, ay laddo di pardebata, jalalado di partuhan. Aleang go dihita holasada do debata, amai, permulaan ni saluhut, jala hita do tu ibana. Jala sada do Tuhan, ima Yesus Kristus, parhitean ni saluhutna, jala hita marhite-hite ibana. Alay dang apala saluhutna napuna parbinotoani, adong dope na mga tosa songo peleat situtu, ala somal di parhatutu begu, gabi ramur rohana sida na hurang tugui. Alay dang dipajonok si panganoni hita tu debata, dang nasurut hita anggo so tapangan, jaladang umangat hita nang tapangan. Alay jaga mahamu, so tunggabe partuktuhan yakka nagalei wasomuna. Ayadong ma namarnidaho napuna parbinotoan odeng, udul marsipangano di parsobaon ni begu. Dan yapo amma di sirohana na hurang tugwi, mga tojuhut na pinilehon. Gabi mago maon binan ni parbinoto amidongan, nagalaido pe nama hinokop ni hamamate ni Kristus. Alay malosongoni hamu mardosa dopak kadongan, jala digugay hamu rohana sida na hurang tugwi, na dopak Kristus do hamu mardosa di sini. Dibah ini atong anggo targasi dongaki siala si panganon, nasotu pabe panganok kujuhut saliling nai, asa unang targasi dongaki ubahen. Disido sahat. Ya maka manami nanami adong masahala doli-doli. Mulak siap pangaratoan. Dungi ibu amma bursiliban. Tuhutana. Neng marhasota ni bana. Somalna bulan 12 mete. Molo par Jakarta, akka par Batam, par Kalimantan, par Diape, biasa rodi. Jala ala borsilebat do ipawai mana matuidong na, tuamong na. Papa oma neng mangulia ngobuabe salo paromem. Alai ke silum. Ro natoras na rakola wahai. Asa mau mana gabi Kristen. Ulu di mana papa? Atong buam ma tupat dita. Katai hamuma. Asa buen no di mana gabi Kristen. Di buam ma borus Lebanon. Tuhuriai jupang madopat dita. Roba padita madokon baik ko 2 minggu udah marguru bah. Sa minggu 3 hali. Jadi konopelin na. Dang boy hatop, boleh sakan instan do.
Biasanya songoni do pengalaman ni di huta-huta songoni do. Rosia sada daerah terdiri harion sugu ne martupul sugu ne tarpasu-pasu mula tu pangaratuan itu biasanya boleh tar. Sistem cepat do. Lagi. Barang boy bah ai iban nasa silumion asing dosian sekte nasi. Ikon perlu do orang bayenon hatan di bata. Barang pola boy tong putih inna toras nai. Jadi tung di jalon atoras ni bawon kalau parumain nai ba diuji inatom matong. Lawe mana kada tiki tungaung 2 hari. Jalan nunga dia jari partita 2 hari. Lawe mana tu pasar itu orma jagal B2, jagal babi. Rap do mudarna. Tungi loppa mak. Pace tabu. Iloppa ibana maon, tungi juba parumain non. Ay hopang neng masuk Kristen doho. Alang mon. Sukado nya rohani parumain no beh. Odo piau di jabot 2 hari 4 hari besok ngateri sugu hono ni narohana kan. Ay jagal laon, ay jagal babi don. Taburo ninna, tarsokoni manek promosi no. Awal nahirana songon nagia dorohani parumen non, alai badi alang pa. Yalang sa sedok, 2 sedok song natabu. Dungi lasu tabba memana. Parjuluna gia adu alai dungi alang sa sedok song natabu. 2 sedok tabu. Ba martaba mau 2 hali tabbe mana. Taburi nong inna. Ba tabu dah. Apalagi rak mudar inna. Dungi lasma rohani Timatuan naon. Kolang dia lang parumen no jagal babi, Peter berlujung di mana tu gereja. Torila idapot tu padita. Ahai no. Be pahatok ma parumek ki makati deko kaporsiaw. Puasa. Ai dang pola be 2 minggu. Mingguon ikon pama makati deko kaporsiaw terdiri mga bani mana. Kalanya ay ngayon lang bijagal baby. Rap do mudar nai. 2 hali tabbay manin na. Ay do. Ay nang busong oni. Daong. Pokona. Ngayon lang imana be. Pahubereng. Kau saksi hobbe. Kira po lang liling banom mo. Terhat pagkatidak kaporsyaw bari minggu na ibanin na. Diyan na paditay ma. Tohori nung. Dabo do jagal baby. Apalagi rap mudar nai. Ate. Akan parmudar ron nate, akan parmudar orang palai tangyo nate. Ayang do parsubang tangyo. Alay dang adong hadumuan ni jagal. Doh tapor siyaw. Dadok kadumuan di sipanganon. Doh partodion na. Inna padite tu inat. Oido, baido. Amang inang ay hala indupe. Yan lang do jagal baby. Aliw dangaw mo Kristen ni. Kala bali. Di boleh hamu tu bali. Basaur do hita tu per bali. Ay udang isi jagal baby dangi. Jadi tidak ada nahau SD ilabung jabu nami hira-hira 500 meter. Aku udah sipi kuburan Cina. Dia asal Imlek ando tokin na bulan 2. Gong sifat saya. Peter Witipami doi. Ala gudang si pangano di si. Aong bakpao, arong jagal, manuk, arong jeruk. Ye nuk saya halahi babay parsoba-soba nai. Ba Peter marlujo giro hami tu kuburan ni mabuat si panganon nai. Gitu. Walang hami do ba. Ali HKBP daw, tang Kristen. Ang do soni kan? Araw gamo mo HKBP na. Ape Kristen do nya no gamo na. Gitu kan? Amang inang. Kurang dosong oni. Jala satu sadario dak kapit daw gamo. Jala hingot deui ganuk taon martaw-taw kami mangulah song oni. Ay song si pangano di hutad da ba. Dak kiba malang bakpaw. Natinakko do bakpaw dang na ditunuhor. Na joloy beba malang anggur, perbini anggur, nung pese mai ba. Dak pitor nya lang angguron. Di pergulu-gulu jo tu pamanganon. Alani arganen na. Imalani pengirian yak kaparnguluan. Akadamang daya nang atarsongoni do turpukton. Jadi di patakas si Paulus do, tu hala o Korintus, turia Korintus,
ala memang nasida na jolo panada Tuhani jala posoro pe nasida manada Tuhani jala panadona hira persis dohi tahalak Batak na tarjodohi tagabi Kristen alay siya parsobot na jolo siya nakaput na jolo jala tarihutiu do pe satu sadarion arong do pe halak Kristen nagwarna Kristen balo mo do pe rohana ringkas marminggu ali ringkas mardatui ang do pe ringkas marsisobbaon si patatalu do haporsiot tara di Jakarta on nang pejojot tahun marminggu molo di sana lingkungan keluarga muna mangulaw si sangoni atar mamuli-muli mahwat tong taong bah kami par Jakarta songonot do pagi jakuro ham apalah song ni pola tenang maho pola mardosa ho tarin na manangi doho mamusia tu lingkungan on nangi apa boleh besar rota bola no dang doho tau mulai ros Jakarta bola non penting dang doho tau apa saat di san doho mahita jala itu nama asa dialak Korintus ketika mereka mengenal Kristus ketika mereka menyebut dirinya Kristen tetapi jiwa lama pangalahon aparjoloi tarihut dope adong dope ala memang kota Korintus terkenal dengan kota penyembahan berhala parita kapatun okan asik jalan do tradisi nasida genuk tikti mangalehoni mungkin Bapak Ibu kalau pernah Bapak Ibu ke Bali atau mungkin ke India kurang do halai mabas persombau nangi alai dak tibidong oto Natal langi si panganon nasida iso bahu do perjolo marang taong alay ala sopola nang lao pikiran tatusi ba ipas do hita tangi taketa sukun so boko don songod dia don bahari bakko caranya dang adongi tangi alay sehat do hita jala ketika mereka menyampaikan persembahannya timbullah pertentangan antara orang yang pintar yang sudah katanya hidup baru ya sekarang ini Jojo do halaman dokton, aduh aku udah hidup baru loh, kayak gitu. Akan ros nyuret na lumai jajar rohani, ke gereja-gereja nasing. Jojo do ada kesongoni. Bol huduli mana saya tiki di HKBP, adong nama rasing sawotik. Aduh, masih hidup lama ini ya gereja HKBP. Aku udah hidup baru loh, rasain datang. Apa hidup baru na ala terdiri di mana 10 hari. Ya kamanginang, tang na hidup baru. Jala timbul pertentangan orang-orang yang masih memegang adat istiadat dalam Korintus ini dan orang yang katanya hidup baru dengan pengetahuan yang luar biasa tentang keimanan, tentang Alkitab, lalu mereka mengejek. Gawe timbul maka perbedaan di nasida. Jala somal doi, jala terida doi di hureta, di tonga-tonga ni hak Kristen otta sonarion. Arong do halak, alai doko di mana hidup baru, atar songon namaloi mana majhabi beli apa HKBP-nya gudang do namalo alira polai mana ulu paburnang-burnang diri arong do halaman dokton akka gereja-gereja yang mengatakan demikian mardosa do hamu akka malang mudar bola hami daong ima sada tangi akka manginang ay mulu boy mudar manotok kita tu banu gijang ngotibo kita sia Tuhan ni setawo tak manginang. Kalau ada orang mengklaim bahwa ketika kita makan darah lalu kita berdosa dan masuk neraka, berarti ngotibu mana satu Tuhan nih. Ale gudang dohurian KBP terkecoalan i. Nang salah mu kamang nang. Kolang dia KBP do, dia halak Kristen do, kalau dia halak Batak do, mudar makuling. Kalau dia ugang manasing narong, durus do sudah mudari. Itu dah. Kalau dia laki tadi, mudar makuling, boleh dak kain durus di, kalau ngeset terdurus, boleh tak makuling do bamudarin, kan? Akamanginang, takas don, jala gudang do mengklaim seolah-olah dia lebih hebat, padahal enggak. Apalagi halak Batak, semua yang berkaki 4 boleh dimakan kecuali meja dan kursi itu pun karena keras. Bah, apalah salah nih? Jadi suatu terkecoh sama kamanginang.
Jala unang ubah-ubahmu, alay dok kosongoni. Arong do di Jakarta ku bereng. 2 tataring saja, Bu. 2 hudon, 2 balanga. Omak na bapak naon HKBP, geleng na pindah tugusan. Apa topu itu orang makna jagal, ang mudarna. Jangan unang des, najis na musik. Apa natong dope mersigat tung tomak na dope maramangan. Alay pasobuhamu doy. Ipasobuhamu doy. Doy mak, gaya hidup baru ibana. Bukan. Sang hidup baru. Boleh hidup baru dangalan songoni. Diperbaharui tong ngolunagan pikir udah hidup baru. Lamdenggan. Dia sotong arong songoni. Ay bolomak ko songoni do ba? Oh, omak ko na jolo. Olan arong HP sama-sama HKBP do marminggu mau tu gereja di tetangga. Duta nami. Tapi termuruk gimana? Unang marminggu sidai. Dan guriat tena. Apa tong sama-sama HKBP? Ima boleh tan. Ikut di hujan nai di gereja nai. Lagi. Jala odo na pinatikos ni si Paulus. Supaya orang yang memiliki pengetahuan yang tinggi tentang hal itu tidak boleh membuli, mengejek, bahkan mengatakan sesuatu yang tidak baik. Dan ini berbicara soal haram dan halal. Ang jolma, haram dobain tak, boleh tak? Haramon, ala hurang gudang, bolu gudang halal dote. Yo, ditapai ang Jepang dekat di tan. Persubang dok parmuda rinta. Kalau parmudari hok di mana tong menjaloy. Jalo juga galon. Ijalo dahan ilap piston. Jalo musek ilap piston. Tulay lapis. Boleh utanami dok parsolam dok tongi. Kalau persubang. Parsolam ope dang gintar tong deh ulak kudu halima jalon na. Ulang pide mana siap parsolam rotu pargota. Ate. Ay pargota ro nang o parsubang nang ato ema pargota penalang dotongin na ima warna mokus ma warna to kan pedo da ang do soni ang do pe hala ka manginang ba sude at polo sa tertabu juton jagalon ba adang ba dakwal langon ali bolo tertabu ba luar biasa do da pangalang. Taruh pada di gedung ate. Kadi parade di Toru. Akan nasional digijangin na. Olang saya na ada ton jalang takut datang tu gijang. Pinoma mabua amang pinoma mabua es krim na ina. Makilala di mana dang mangalang pinahanon. Tubuh imana ma. Ima mangalang idokon pangalang saluhut. Dibuat mas, dibuat maon, ikan mas, dibuat marendang, dibuat mon, sudah dibabu man. Saya dulu mertibang mahau piring non. Di masalang saluh magwarnet tong, tang persubang be. Kadamang dami. Iro na pinatakas ni si Paulus. Unang kijang roham, na perjolo sali, soto kepapurnang-murnak ko dirim, bolo tibo pe parmino tuamu tareng otusi. Ido kokwa ka manginang 10 hali ho majahabi belon, maulo somar pangulahok ko, dang arong di bagasan holok ko laho maturu honon, dang marlapatan nih. Pada Korintus 10 tuliak ka manginang. Jadi jangan buat pengetahuan Alkitabiahmu untuk mengejek dan membuli orang, apalagi di tahun okumenes inklusifon, ikubodo hita patuduhon bahwa ketika Yesus berbicara tentang kasih dan itu ditujukan dalam sikap dan perilaku. Jadi halan tibo na sekolah. Yaro bege berbeda salah ama do ina dengan Jakarta nih kita ladoy. Jadi yang matot tam SMA ina totam at isada asal berbeda halah hose songoni medok peninaton. Ingot dah uti berbesekolah kusakoin na. Kupikiri bahasa ulo natong boleh boto songan SMA. Nggak susah bio. Bahasa ulo ho, tiki dilu dulu yang matot tam SMA ngai buat dah ho. Oesada bahasa ulo mangicahyu. Dan selalu berbeda. Ingot dah itoruk nyakal hudo peho. SMA do ho, awesada nda. Yang songoni kan. Tapi nama cari ngolu-ngolu amat todo inato pengangguran do. Ale boleh berbeda itu. Jadi bolo akamang yenang, boleh berubah-ubah pehamu suami istri di apartemen tuan stok berbeda hamu nih. Babu S2 natai, dan telo matai bu S2.
Babu istulu natai, ibu amatai itu istulu. Apa geleng natang utama SD pedang. Masuk di Jakarta kan, profesor doktor keluar pasangan suami istri. Tapi amat tanah anak ngalang tamat SMA do. Dan sanggup otak-otak na. Alamuha hanya mementingkan diri sendiri. Itu dah. Maka anak apa itu dokter anak hidup hamorod dia. Ukutumi bodo parsikolon di geleng. Kalau tuh pe dan tibo pe pinong masih tarto. Oh dia kau di si Paulus. Tuh ala Korintus. So tuh ngadong. Boleh bereko pe arang dong ambi. Mabay parsobao, jala mangalak parsobaon, hona pistari, hona mamalo parbinoto ammu, hona malo taringot taka pars surat di debata, hatan debata, sotung dicai hoi. Ale parsangap memana marhite holong nasa Tuhan. Itu dah. Kita tidak boleh mengajak orang, mengarahkan orang kepada sesuatu yang baik ketika dalam kemarahan atau emosional. Ikut di bagasa pangelikeleikon. Itu kamanginang. Kan di negara to gudang do gamo. Gudang do bentuk persembahan-persembahan. Jangankan di negara kita, di agama Kristen aja, non Kristen di mana, gudang do masai. Lama tuh kuburan. Ibu kamu sigaret nyardet. Natoras muna. Papa isak madain na, Roma lugi, alay alugul mangulus. Mulai ate papa ngari sa pobem mo. Di Jakarta, hari Pasca, rame jolma. Jala gudang do binoto halak Kristen, mabunak ka di pangano parsobaon. Boleh tong dari PP mahamot tong. Ale bolo mangat do labuk kuburan ang pala sala da. Asing makal ako di kuburan. Am do songoni wisata di kuburan. Bedo. Sa bilatu kuburan dipotong mano kakak dia bamangkal lagi. Nang pala sala da. Ibarat tempat pe wuro mangat da. Dan Kristen kalau di kuburan mangan, mana salah kamu? Tetapi parhale pe di ahado di kuburanan ahado garnyan, pondok kalapan mereka kamu isi parutan, berpasang-pasangan jolma, apalagi huduli kuburan ni, marno-marno kalah isi. Itu, mereka kami pondok kalapai, boleh lewat tamu kuburan ni huduli, tak mau biar halai jauh 10 orang yang muset doi. Apa? Kadang-kadang Bapak Ibu, kita selalu memberatkan agama itu dengan keimanan kita. Padahal agama ini ringan-ringan saja kok. Tinggal bagaimana kita mengaplikasikannya, menunjukkannya. So tunggabi partu Tuhan dong kami, molo otipe parbinotoanna, ale patorang atong. Kuna so nilok panakadongan, yang masuk surga, tapi narok kodon, omatuson, jangan. Tapi tunjukkan etika baik. Maka dikatakan dalam ayat 1 tadi, napaburnakod parbinotoan, napaululiuhod do iya holong ni roha. Seharusnya Bapak Ibu, orang yang tinggi pengetahuannya harus tinggi kasih sayang. Semakin tinggi pengetahuannya, semakin berhaklak dan berhikmatlah dia. Alelam tibo parbinotoan na, tak kaibanan berhikmat, tak susah. Bahkan lebih jelas lagi, Paulus mengatakan, semakin tinggi pengetahuannya, maka nilai alkitabiahnya, nilai keimanannya harus semakin tinggi. Jadi, bolo di partuhan ono nak kamanginang, tangan kita boy madokton guys dulu, guys dua, nggak profesor tidak, semua sama. Ilmu boleh kita timba, ilmu boleh kita kejar, tapi hikmat dan pengetahuan dan kasih daripada Tuhan perlu kita tunjukkan dalam hidup. Udok kematuhamu. Bolakam bertetangga. Bolo marsai tamu, apa tetanggamu ne ugang mo na asing. Dan mukijomu na burum di Bekasian. Doho na dihitaan. Manugudugu hamu. Tetanggamu na odo. Maka na pagi dua kutu hawak kamanginang, suatu merbedai hamu tetanggamu nai. Ay Jakarta undang pas pakulingan na bertetangga. Iba matebo na tibo. Kamu bisa kaca. Kamu bisa kawat duri. Dang mino tu pihil lapis be. Ade, arong deh. Kira na babiar, apa tong dong magot tong, perhiasan na. Isi mabuat, bukan orang luar, orang dalam. Itu. Geleng na tong mabuat, itu tong. Tangi, bilang maskuin na. Yang mungkin bemago ngapigali jeruji batasan. Jadi odo na perlu si berengotak kada manginang, na perjolo sali. Soto ngadong halak kita na arogan.
Apalagi no di pemilih tang 10 paton nate. Februari on. Unarong arogan. Udah kamu berdebat di grup di dia. Aung na songon. Ate mang na songonon. Toto arogan. Ayo lo songoni, ala di pemilih ngomong. Berbeda ya kena marah-marah girang mas makulingan. Bah, lu jamah kamu sih. Alai do mangalangi, kamu tong do mangulamu. Alai baik kamu hak suaramu na, tutuk kamu dia do menggan menurut pikiranmu na. Unang alai serang apa ajar dah, ala 100.000. Dah. Ano tang 10 subuh-subuh no tutuhon nama jabu muna. Ate kamanginang na di gereja do na live streaming na maraton ate. Tutu ngarong. Dari lala 100.000 ina daw. Ibu to 100.000 HP dang ituluk ko mana. Dang itusuk ko ibana, merdosa hiya mo. Ini penting sekali dalam okumenis inklusif tahun kita pada tahun ini, tahun okumenis inklusif. Iko bode tayo marasar do ganu pahalak nang pe arong akapangalahon na sida na maralo totong turuhatta. Bolo maralo pe di ruhatta may. Unang gabi berbadai pertutuhan, unang gabi maul majalo padapot na kadongan. Berdebat boleh, itu gunanya ada diskusi, dialog do warni. Bolo mar dialog kalak, unang gabi sampai rosu turohat, solok turoha. Kurang doa bata kau bolong mar dialog merapot gabi bu turohana dan pas kuling abe. Apa berdebat doi? Jarang boleh berdebat. Itu kan? Holang saya berdebat, jangan dong be. Ala nang jalo na rohana do pikiran nai, tapi pak kuling be. Oh dah salah. Bolo songoni do pola pikir muna kamanginang, ala makilalah hamu timibo pikiran muna, unang pola hamu merpungu-pungu do akan asik. Tapi orang pintar itu harus mampu berbaur dengan banyak orang. Orang-orang yang berhikmat itu harus banyak berbaur dengan banyak orang. Boy do hita majamita honatan debata. Boy. Tak boleh ko paingoton. Ale marhite sikap tape, marhite pangalaut tape, banyak orang kok bisa beralih kepada orang menanda Kristus. Bogdang do hala menanda Kristus, tak boleh ko didok ko manang dia. Ale ketika sikap kita yang baik itu dengan penuh kasih, mereka bisa mengenal Kristus dengan cara-cara kita yang baik. Tidak kamanginang. Jala ikut tatadama Tuhani. Kita harus mampu mengenal dia dengan segala sesuatu. Ikut toguha porsiota suatu ngadong gale. Makanya turpuk tahun temat tasadarion suatu gabi partutuhak kamu tok kahalak. Ya. Boleh pangakope menurutmu itu benar. Jangan paksa orang untuk memakan yang menurutmu itu benar. Boleh rokok kopi halak nama lakoni menurutmu itu salah. Jangan paksakan bahwa kebenaranmu itu harus dibenarkannya dalam hidup. Tetapi ketika saudara kita menunjukkan kasih yang dari Tuhan itu dengan sikap tutur sapa kita yang baik, maka kasih Kristus juga akan menyinari dia. Itu dah. Ulau nito di porbadia do, lahu manugu-nugu halak manadai bana. Dan ulau di jolmai. Satu putih. Ulau di jolma holak patuduhod do, songo dia pangalahon na diajar honi Kristus dungoluta, laos ido tajar hotu halak, alai ulau di tod di ima, lahu madugu-dugu mana manada Kristus. Odok kadamang dainang. Mudah-mudahan madi hita saluk na dison. Ate. Alai dung sai jamiton, unang sudi lului hamu akajuhu tate. Walang saya merjau, di do pe nang buyal law ni alangon ni kon paditay law habu tu kubura law mamerang kajuhu tak dia dangat tong tang guar ni songoni daw. Tetapi kita mari saling toleransi dan kita harus memakai bahwa kasih yang dari Tuhan itu lebih baik daripada yang telah diberikan oleh manusia. Idola anak kadamang dainang idokton hatan debata di sada Timoteus 4 ayat 4:1-5 idok songonon. Ay dadeng gado nasa na tinopan ni debata, jaladang sisubak konon nasa na jinalo mardongan roha mauliate. Ay nagabi badia dui binahin ni hatan debata doho tangia. Amin martanya. Mauliate marohanami di Tuhan di bagasan manuguton.
nunga hutangok kami hatam tutu ikut tu debata sesadai ho Tuhan nagabi sobon nami bolotung peadong hagogon ni portibion jala menurut ukuran nami debata nami doi marhite si panganon alai di pahotodo pikiran nami naik kokodo sobon nami Tuhan dan gabi gana-ganaan alanya le Tuhan jala debata nami ikut patuduh horon nami do nong bagas hatam di ngulu nami dalam marhite hatam na bagasi patuduh horon nami ma naboy hami saor tuganu halak nang pe beda ugamo beda parsobaon jaladang alani juhut manang si panganoni gebe marsirang para lelon nami di ngulu nami sikanupa alai totong matutu hami manang yakko nakadongan nami nagaleha porsyon akka keluarga nami nagaleha porsyon asaboy tutu ditinggal honi jalaboy totong manobaholak kodo debata tangarong na asing tu kokoali Yesus Kristus ima ulon nami marhite holong ni rohana siyakoy na sinuami di hami patuduhon nami Tuhan marhite sikap nami marhite tutur sapa nami pakataon nami pangalakkan nami tuhumaliang nami nasa ugamo ala Kristen nang penasa sa ugamo dotan di sido Tuhan dada akka pardonganon parsauran tarlumobi di tahun okumene na nijar homi di hami nang tu dia pe hami Tuhan mangalakka say hodo totong kaporsyon nami jala patuduhon nami may yakka holong ni rohana ali Tuhan jala debata nami marparbui mahatam di ngulu nami jala pos dorohanami nahodo majuluani saluhu nakka ngulu nami lakka nami akka pikiran nami laho madalani arare ni ngulu nami na job pohod di portibion jala mangidu hami asini roham di hami mangidu hami totong Tuhan akka pangurupyammu di hami urupi hami Tuhan laho mangalo subya di portibion jala dongani hami tugu hami dikigaleha porson nami mangadopi akaragam ni hamaolon nang kaparuk kilok ali jahuba di batama nami martanyak kami to kaganu purwas ni huriam na di bagasan parsahiton o matotong Tuhan na pamalupon na dulu nasida Yosia manurung Sertika buru pajaitan amang puluh na 70 Beni Marpaung hao pangaribuan Peri Gustaf Taruli Panggabian Bramos Tambunan Nomi Oktaviani Boru Marbun natongod yak ka rumah sakit naungsun operasi natongon yak ka na makirim di hamalumon dohot na pemulihan yak ka bagas nabi nang nasohagwarak kami nasorong di warta jematope ganup aktar wasmi ale Tuhan asi maroham lehom maka hamalumon pardagingon tarlumubi partodion bolo nung alas roha majalok kana masai pasti do melum pardagingon nam nan jarni roha do tubuak kahamalumon yak kaparngulu martanya kami Tuhan yak ka pangulaon yak karos ni huriam sa minggu 7 lon o matotong Tuhan na mamasumas na majoloan ni saluhut nakolon na sida suang songoni matuhan akay anak komu na dibagas anak kaparsikolape leon parbinotoan ng bisok nangak kanong tama siya naka parkulian na say leho ditiki nakaparkarejuan asa totok na sida
Oi patudu honak kapar binatuan nai marhite parkarijuan nai. Nangaka anak komi na naing marrokap ali Tuhan. Tutangamu pasat tami asa bulus di homa salhu nak ka Panginoon nasi. Ali Tuhan jala debata nami nangacara nami di pukul 10 pabor hatod o manomonomu padita narodo na pidda. Sai patulus masalu nasakap ni roh. Jala totong ma dihalas sonak karuas ni huriam marhite parpunguan nami parmingguan nami sadari. Asalam rara matutu hatam na binari tahun yak kanaposom tusat doktor tibion. Mauliate marohan nami di Tuhan pasu-pasu masalu nak kanguluna. Bertenakmu Yesus Kristus Tuhan nami martangyak kami. Amin. Mari dimahita huhut papungu pilihan. Oh
Tatangyak koma peliata tuadupan di bata martangyang mai. Ali di bata manami na di banua gijang hodo haroroan ni salut sileolehon na dinggan dohot nasa uli basana mauliutus. Upasat hai masyan ni lehon mitu hami pilihan nami tuho. Saya jalo mai gabe uap na khusus di julum. Pasu-pasu mai jala ramoti asa parasyak kami pilihanon. Patimbulhon harajommu di tonga-tonga ni huriam dohot di Portibion. Uhai marohanami marhite-hite todim, asalam tadahami godang ni silehol-lehom mitu kami. Asalam girgir hai madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alaya manamina di banua gijang sai pinarbadia maguarmu, sero maharajommu. Saya saut malau maniroham di banua tongo songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadari on hanguluan siapari. Se sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tegetu pangujunan, palua mahami sian pangagu. Mulak mahamu di basada, jalo hamu mapasu-pasu sa Tuhan. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan di batama ho, isodakot Tuhan di batama bohina tuho jala sima rohana midaho. Idopakot Tuhan di batama bohina tuho, jala di pasorhom, damena tutodim. Kemudian itu hatta pada minggu tapuklonom nungasun padita liturgis pewarta persembahan penerima tamu pemusik sound leader dot multimedia medok selamat hari Minggu madita saluna shalom horas.